Halo, apa kabar lagi ya teman-teman? Terima kasih sudah berkunjung di channel saya. Kembali lagi bersama saya, Rekki Arianto Auto Express. Ayo, ekspresikan dirimu, ayo ekspresikan semangatmu. Sukses! Teman-teman, tadi pagi saya dihubungi oleh ownernya bahwa dia akan memperbaiki mobil Honda Brio-nya yang kena benturan di bagian spakbor sebelah kiri depan. Ini kerusakannya, yang katanya mungkin kena pagar ya, atau serempet mungkin dengan kendaraan, nggak tahu juga. Dengan memperbaiki bumper bawah, ini baik bagian bawahnya. Jadi saya akan memperbaiki bagian bawah bumpernya ini. Yang kalau ini mungkin sih karena mobilnya terlalu pendek, jadi seringkali kena goresan. Oke, buat teman-teman yang belum subscribe, ayo subscribe biar saya lebih semangat lagi dalam membuat videonya. Dan sebentar saya akan melanjutkan ke proses pengetokan bodi sampai ke proses pengecatan. Oke.
bersama dengan ownernya atau pemilik, dengan saudari siapa? Rita. Gimana dengan hasilnya? Mantap dong, hasilnya bagus. Ya. Oke. Terima kasih. Bye.